şükürler olsun. Milleti qana boyamaq, milletin her. Elbette ki, imam olaraq, oca olaraq hepimiz. Degil ki, bıraqıp gitmek. Onıñ içün, ağalar. Allah, Rabbimiz bu qapıyı qapattı, mutlaqa bu taraftan nasıl qapılar açacaq, biz bilmeyik. Mutlaqa açacaqtır. Ögümüzdeki keçen vaziyetler, bunlar ve bugün yaşadığımız hayat. Bu kibi toplaşuvlarnı keçirgende, bular bütün malümatnı añlatqanda bir sual soradım. Er kes bir cevapnı berdi, Rakip, sopernik degil, yardımcı. Bu fikirniñ müimligi bu. O 500 qorantadan 150 qoranta qaldı. Kim baracaq? Zunubana ve israfana fi emrina ve sabbit aqdamana fansurna. Vaqıtta bizleri onların qarşıda utandırma, ilâ ya Rabbil âlemin. Senden indi Saña iltica etemiz, Sen, Seni sena etken qadar yücesiñ, ilâ ya Rabbi. İlâ ya Rabbil âlemin, bizleri her türlü dertlerden, belâlardan, qazalardan, musibetlerden. Dülber-dülber hizmetler yapmasını nasip eyle ki, hem Vatanımıza, hem milletimizge. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Amin. Bi rahmetike ya.